Ibá uggwá Hozorote Lukman Hakim alaihissalatu wassalam. Ibár fua de asé códori zar, musaferot zar. Ibáre de asé Hozorote Lukman Hakime nosiyot gorédde, maa babar hotá manilé hondilla laf né náki gunári soóziya. E fua ibá zettót mazé códori zaibálla, musaferot zaibálla, buska kathí bañdíyore redi gorér. Bafe de asé fuare nosiyot gorédde, ó futuinna, tui de asé códori zaibar cót buska kathí redi gorí baade añár loi ekká dóla óis. Aññí toré hoókkan nosiyot goráiyum, añár hotágun mani zais. Zendilla fua uggwá silla zaibar cót bafe nosiyot goré, ó futuinna, amir sábar hotá manis, sáñti ólle hoijja nodis, thiañ notáile hóbor dis. En hoiyóre bafe zendilla nosiyot gorá, yá yó Hozorote Lukman Hakime nizor fuare nosiyot gorédde, ó futuinna, tui de asé ze zagat zaibi wá, hé zagat mazé zaibar age age añár loi ekká dóla óis. Fua buska kathí bañdí baf loi dólor. Bafe de asé fuare nosiyot gorédde, ó futuinna, aññí toré de asé tinnán nosiyot gorír, tui añár hotágun mani zais. Ek nombor mazé ze zagat mazé zaibi wá, héçe zaiyóre ekká muúntu thánda fanir sóra lofá faibi. Kiyór sóra? Thánda fanir sóra. Sóra yíanottú faní háiyore héçe uggwá gas asé, gattala thánda batac asé. Gattala de asé tottú ziraito mone hoibó. Ó futuinna, thánda fanir sórattú faní háiyore gattala nozirais, nozirais. Gattala ki nogoris? Nobocís. Honó uggwá murubbi maincé hotá hoódde óile hotágan mani zais. Honó bafor boiccá maincé zodi se honó hotá hoilé ki goris? Mani zais. Dui nombor mazé formadde, tui de asé ze zagar mazé códori zaibi wá, musaferor mazé zaibi, e zaga yíanor mazé, fara yíanor mazé uggwá cúndor maiyafua asé, dec yíanor bása maiyafua. E maiyafua uwá toré biya dito saibó, ó futuinna, maiyafua uwá biya nogoris. Maiyafua ki nogoris? Biya nogoris. Tin nombor mazé, ó futuinna, aññí folana farar umukottú, aññí hodún foti fair, thiañ fair, thiañgun de asé magite zais. Ítarar mazé toré aññí Lukman Hakimor fua buli hoi, toré de asé beci izzot somman goríbo, mehmandari goríbo. Ó futuinna, tarár mazé zodi ratiya toré zaga dilé, tarár góror mazé rait no háçais, rait no háçais. Tarár górot ki no háçais? Rait no háçais. Hone hoiyé din? Bafe nosiyot gorédde. En hoiyóre buska kathí beggún redi gorí, fua de asé códorir mazé zargói. Zaite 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 thánda fanir sóra lofá faiyé. Fua de asé faní háiyore gattala ziraito mone hoór. Gattala ziraito mone hoór, bafor hotá monot foijjé. Bafe ki goitté hoiyé? Gattala noziraito hoiyé de uwá hotágan monot fori fua háñça cúru óiye. Edúkkunor mazé gattala uggwá burá manúic asé, murubbi maincé bóle hoódde, "Ó futuinna, roidor gorom beci bari giyé goi, saile bile thíkor mazé hoçé zaibi goi, boiccé na." Fuaye bóle hoódde, "Ó sasa, mor bafe more mana goijjé dé, gattala noziraibálla mui boi nofarim." More hone mana goijjé? Mor bafe mana goijjé, mui boi nofarim. Murubbiye bóle hoódde, "Futuinna, thík asé, tor bafe noboito mana goijjé ri." Hono murubbi maincé hotá hoilé, hotá hono mainto hoiyé né? Bafe héndilla ekkán no hoó? Hono bafor boiccá maincé hotá hoilé, hotágan mani zais. Óre babaye héndilla ekkán hoiyé. Tóile man boi beça, tottú ocánti ówa noforibó boi. Zettót mazé murubbir hotá mana forer, fua zettót mazé gattala boiyóre ziraiyé, fuattú de asé gúme dóri giyé goi. Ír ír boiyar baade duwa gattala de asé beci thánda sába de tolla. Fuattú de asé adikka gúmai giyé goi, fua de asé gúmot fori giyé goi. Gasór agattú uggúa bóle lamba halam tara hábaiyóre fuar théngottú lodi berai berai. Fuare daze mukse kuitta maitto saádde thaimot burattú adika sók giyé. Iba daze betfirer dua dokkán asé de yián loi, hafibare daze ekku gube holla diyan gorí félaiye. Háfor holla ki gorí félaiye? Sira gorí félaiye. Fua daze thambai saádde lamba lez ekkán. Engori daze fua taajjub ói giyé, "Ó sasa, iba ki mamala?" Óde futuinna, tor bafe tore mana goijjé de, gattala siraile háfe hoóñri mari félaibo de tolla. Tui tor bafor hotá mainnos dua, murubbir hotá mainnos de tolla. Tore daze sólibar ekkán daitto añáttu asé de tolla. Tore daze Allah Robbul Alomine háfor hoóñranittún basaiye. Dui nombor mazé, ze maiyafua uwá biya goitté hoiyé uwá, e maiyafua uwá beci cúndor maiyafua. E fara yiánor mazé manúic ókkole Hózorot Lukman Hakimor fuare maiyafua ibá biya dibálla sar. Ibáye mana gorédde, mor bafe more mana goijjé, maiyafua ibá biya nogoittó. Murubbi hoódde gossá na, bafor hotá mana, mana fore hísabe biya nogorá forer. Murubbir maincór hotá mainte hoiyé hísabe biya gorá forer. Fuaye ki goijjé? Biya goijjé. Biya gorí baade murubbi hoódde, "Futuinna, tui maiyafua ibá biya gorí neka gorí baade milmilap goríbar age añár loi ekká dala óic." Ibá daze biya cádi gorí, milmilap goríbar age, bouwore hoódde, "Tor bouwore zaiyóre uggúa oinor ailla furai dito goi. Oinor ailla uggúa furai di." Ibá daze tor bouwor corom zaga mazé 5 minit aní sek dito goi. Edukkunor mazé zettót mazé oinor ailla furai di, háfor holla uggúa accíl ibá bori loi. Eçé daze oinor aillar mazé háfor holla badi, maiyafuar corom zagan sek diyar ar. Maiyafuar corom zagattú bóle nouwa háfor bisun aille, subhanallah. Houwa. Añí céc gorí dim ze ehón huzur aiccé. 2-4 minit. Zettót mazé háfor bisun nouwa neille, maiyafua ibáttu bóle yar age nouwa zamai óiye. Houwa. Ratiya daze biya gore, binna mora neele. Maiyafua loi milmilap gorí faijjon, maiyafuar corom zagattú bisun neeli. Morotfuar corom zaga zai hoór mari mari féle de tolla. Yar age houwa zamai óiye. Nouwa zamai duniyaittú furai giyé de yián Hózorot Lukman Hakime zane de tolla. Ó futuinna, maiyafua ibá biya nogoris. Bafe gomolla hoiyé né hórafolla hoiyé? Zettót mazé bisun hín aigiyé goi, e morotfua ibá bazi faijje, duniyaittú hótom noóiyo. Tin nombor mazé, folana omugottú añí hodún thiañ fair, thiañgún magito zais. Itar mazé zodi tore thiañ dileyó nodileyó, tará góror mazé rait nohaçais. Thiañ lagi zaiyóre daze ibáye beci mehémandari gorér. Óde añár bondúr fua aiccé bóli hoi, beci izzot somman gorér, mehémandari gorér. Ratiya daze hána faní di, ratiya tarár mazé zaga der. Óde futuinna, tak hailla binna thiañ diyum. Ibá daze juan fuaye hoódde, "Hóli mola musolmanor maiyafua morotfua, Allah Robbul Alomine añáráre zedún niki niyamot ól diyé." Allah formadde, "Ó bonda, añí tore zedún niyamot ól diyí, niyamotor zodi cukuriya goródde óile, لأزيدنكم, añí Allah Robbul Alomine tuáñrare niyamot barái diyum." Alhamdulillah. Niyamotor cukuriya goille ki barái dibo bóle ze? Niyamot barái dibo. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ó bonda, e hotá monot rakibi, zodi niyamotor nacukuriya goródde óile, niyamotor zodi nakodori goródde óile, tottú niyamot hári loi félaiyum de loi félaiyum, niyamot hári lonor baade sokto azab diyum, nauzubillah. Niyamot hári lonor baade yó dobol azab dibo bóle. Tóile Allah Robbul Alomine añáráre zedún niyamot diyé, añára daze niyamot buzí de, cúna rufa, thiañ foicá, don dolot, zaga zobin, inore niyamot buzí. Óine ze? Kintu niyamotor bútore beci barik niyamot óilde sobsete gar aramiyot, subhanallah. Beggúnottún ar barik niyamot honnán ze? gar aramiyót. Tóile Allah Robbul Alomine mui addé onóre fol no bana, ada no bana, tor no bana, nafang no bana, leng no bana, wasor mojlisor mazé házir ói no faribálla leng no bana, Kuran adde hadisor hotá buzi no faribálla fol no bana, ada no bana, nafang no bana. Somosto gar azai juhare susto rakí bade, aziya zodi Kuranor mojlis, hadisor mojlisor zodi kodor no gorí, añí addé one niyamotor cúkuriya gorí fán lagenné? Lagenné ze? Añárattún Kuran hadisor mojlisore ekka ekka kodor gora foitto né beci gora foitto? Allar zate pake Kuran adde hadisor mojlisore kodor goríballa, ekhlasor niyot fúniballa beggúnore toufik nosib formok. Tóile añí de asé duwa Kuranor ayat foijjí, Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor wogana hadis corif ólor bútottún duwa tinno hadis corif telawot goijjí. Allah zodi toufik dile, inor sombonde matahati kissú hotá hoiyum buli acá gorir. Onora ekhlasor niyote fúni faribá né ze, incállah? Tóile Allah Robbul Alomine añárare niyamot diyé, niyamot mani añára zaga zobin, guda haçi, só sombotti, thiañ foicá, inore niyamot buzi. Beggúnottún aró sobsote barik niyamot ki ze? Gar aramiyot. Allah Robbul Alomine zedún niyamot ól dan goijjé, niyamot inore zodi añí addé one gointo sailé goni furai fariyum né? Fariyum né ze? Allah Robbul Alomine pitibir mazé zedún jinis banaiyé, Allah Robbul Alomine zedún mokhlukat banaiyé, 18,000, 40,000, 80,000 zedún mokhluk banaiyé, inore tin part gorí bák goijjé. Ho part gorí ze? Tin part gorí bák goijjé. Ek nombor mazé haiwanat, dui nombor mazé nabatat, tin nombor mazé jamadat. Haiwanat, nabatat, jamadat. Ho kisim? Tin kisim gorí bák goijjé de ere bútore. Ek nombor mazé ziba haiwanat asé, zedún niki jandar ól asé, prani jinis ól asé, zedún niki fran ól asé, murar bak balluk óite doriyar mas kucá beng, gator siñára fiñára kiñára, zedún niki jandar ól asé, beggúnore hoó de haiwanat. Beggún ki ze? Haiwanat. Dui nombor mazé nabatat. Nabatat hoó de zedún niki gas gusla ól, sóñço gas de asé lagaile boro ó, lara sara goré de zedún niki nabatat ól, gas gusla ól asé, inore hoó de nabatat. Tin nombor mazé jamadat. Jamadat hoó de zedún niki no bare, no lore, lara sara no goré, meçi fattór cíl wagaira zedún niki asé, inore hoó de nabatat. Haiwanat, nabatat, jamadat. Ek nombor mazé haiwanat, zedún niki prani jinis ól asé, ere bútore zedún jandar ól, murar bak balluk, gator kucá beng, gator siñára fiñára, zedún niki jandar ól asé, Allah Robbul Alomine mui addé onore oinno oinno jandar ólottún basi, mui addé onore murar bak balluk no banai, doriyar mas kucá beng no banai, gator siñára fiñára kiñára no banai, ekmatro insan banaiyé. Alhamdulillah. Ki banaiyé ze? Insan banaiyé. Dui nombor mazé, ek nombor mazé insan banaiyé de banaiyé, dui nombor mazé insanor bútore bibinno dormo manoiya, bibinno zat asé né naki nai? Oinno oinno Buddhist dormo manoiya, Mog, Samma, Hindu, Borgua, Samma, Ciyang, Kecang, Murung, dhoilla bodhoilla Buddhist dormo ola zat asé né naki nai? Ere bútore mui addé onore Allah Robbul Alomine Mog no banai, Hindu no banai, Samma no banai, oinno oinno Buddhist dormo ola no banai, ekmatro imanor kalma la ilaha إلا الله محمد رسول الله. Kolimar giros banai, musolman banaiye, alhamdulillah. Ki banaiye ze? Musolman banaiye. Ek nombor ot oinno oinno mokhlukat ókkolottu basi insan banaiye. Dui nombor ot oinno oinno Buddhist dormo ókkolottun basi musolman banaiye. Tin nombor ot Hozorot Adom alaihissalam óite cúru gorí Imamul Ambiya jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún poigambor nobi rosul guzoijje, 2,24,000 poigambor hoile ho, 1,24,000 poigambor hoile ho, zedún nobi rosul guzoijje, héçe bútore honó uggwá nobir ummot no banai. Ekmatro ziba Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Sayyidul Ambiya, Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye, alhamdulillah. Har ummot banaiye ze? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye. Ek nombor ot oinno oinno jandar ókkolottun basi insan banaiye. Dui nombor ot oinno oinno Buddhist dormo ókkolottun basi musolman banaiye. Tin nombor ot oinno oinno honó nobir ummot no banai. Ekmatro Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye, alhamdulillah. Añárar nobir ummot, añárar nobir ummotor agottún honó nobir ummot jonnotot zaibo né? Zaibo né ze? Tóile añárar nobi boro né cóñço? Añárar nobi beci boro nobi. Endilla boro nobir ummot ónor babujudiyó aziya zodi wazor mojlisor kodor no gorí, Kuran hadisor kodor no gorí, Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hadis corifor maze boyan formar, "كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى." قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, añár ummotor maiyafua morotfua zedún asé, كل أمتي يدخلون الجنة. Zedún imandar maiyafua morotfua asé, beggún jonnotot zaibo, alhamdulillah. Beggún hoçé zaibo bole ze? إلا من أبى. Kintu illa istisna ni rodde. Kintu musolmanor maiyafua morotfua ar ummotor maiyafua morotfuar bútore uba jonnotot no zaibo, zibaye jonnotore inkar gore, iba jonnotot no zaibo. Hare inkar gore de iba bole? Jonnotore inkar gore de iba jonnotot no zaibo. Sáhaba keram ókkole fusár goredde, قالوا يا رسول الله، إلا من يأبى. Ó Allar Rosul, jonnotore inkar goredde manúic ókkol asé niki? Añára de ín hon manúic buzí no farir. Jonnotot no zaito saáde manúic ókkol asé niki? Añárare ekká ín forisó gorai do na. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame juab dedde, ó mor sáhaba keram ókkol, añár ummotor maiyafua morotfuar bútore uba jonnotot zaibo, honnúa? قال: من أطاعني دخل الجنة. Ze honiki añí nobir sunnot mozin solibo, añí nobir etteba goribo, añí nobir torikare manibo, híba jonnotot zaibo, alhamdulillah. Hár etteba goríle? Allar nobir etteba goríle íba jonnotot zaibou. قال من عصاني فقد أبى. Ze añár ummotor maiyafua morotfua añí nobir sunnotor etteba no goríbou, añí nobir torika no maníbou, híba de asé jonnotor inkar goijjé fán óibou, jonnotot no zaibou, jahannamot zagói foribóu. Nauzubillahi min zalik. Íba hoçé zaibou? Jahannamot. Tóile jonnotot zaito mone hoilé hár etteba gorá foribóu? Allar nobir etteba gorá foribóu. Nobir torika mana foribóu, Rosulor sunnot mozin amol gorá foribóu. Allar zate pake Allar hukum nobir torika manibolla beggúnore toufik dan gorok, Allahumma amin. Tóile incállah fariyum né ze? Tóile añí de asé duwa uggwá ayat córif telawot goijjí, hoeggwá hádis córif telawot goijjí. Te wazor mojlisor mazé aziya iín hoiyum hoiyóre zodi se niyot goillé hoi no fare. Allar zate pake zubanottún ziín hoibolla Allar dháli de iín hoi fare de. Nizor capacity loi, power loiyóre kessú hoó no za. Tóile aziyar zaga yiánor mazé ki hoilé behétor óibo de Allah Robbul Alamine zane né no zane ze? Fua uggwá bóle fura bakgula háiye. Nastar duanottú fuijjé de bakgula háiye, fura bakgula háiyore fet hoóñrar. Fura bakgula háile fet no hoóñraibo ze? E fua íba de asé dhaktoror hañsé zaiyóre hoódde, "Dhaktor sáb, añáttu bicí fet hoóñrar, añáre ekká siristá goró na." Dhaktor sábe de asé indicin uggwá báñgi rugir hoódde net boli hoói batti mari, batti soksai mariyóre, indicin soksai mari der. Hontú maredde? Soksai. Duniya yián faida óiye loti honó dhaktore rugire soksai indicin maijjé de onora fúinno né? Hontú mare? Noóile fuñdor tansa sai, noóile dhuwá sai. Dhaktor zibáye soksai indicin mari der. Rukiye bóle sual goredde, "Ó dhaktor sáb, añáttu de asé fet hóraf óiye de, one soksa ká dabai maror?" Etukkúnor mazé dhaktore juab dedde, "Ó ruki, tottú de asé fet hóraf óiye de no, tottú sok hóraf óiye de. Tottú zoriye sok gom óito, bakgula fuijjé de íba soke dekí de. Tui zettót mazé fura bakgula soke no dekós, tor sokor mazé somosya asé. Etolla tore de asé fet thík goríbar agottún sok thík gorá foribó." Ki thík gorá foribó? Sok thík gorá foribó. Tor sok zodi gom óito, bakgula fuijjé de íba soke dekí de. Zettót mazé bakgula fuijjé né no fure soke no dekós, tor age sok thík gorá foribó. Yá Allah Robbul Alamine ayat donor hálot zindigi añára zuban adai gorí, mone mone erada gorí, Allah Robbul Alamine zane né no zane? إن الله عليم بذات الصدور. Allah sinar bútore ki guzoredde, Allah Robbul Alamine hoiya hotá zane né no zane? Hé Allah Robbul Alamine aziyar wazor mojlisor mazé ki hoó foribó de? E zaga yiánor mazé ki biyaram soledde, Allah wahdahu la sharika lahu zane né no zane? Hé hísafe kissú Kuran ar hádisor foijjé de inor matahare kissú hotá hoiyum buli acá gorír. Onora lorasora no gorí, eklasor niyote fúnibolla Allar zate pake beggúnore toufik dan gorouk. Allah Robbul Alamine, Allah Robbul Alamine Kuranor mazé boyan formar, بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah Robbul Alomine fáisala gorédde, Allah Robbul Alomine hukum gorédde, ó bonda, zune añí Húdare biccác gorí foijjó de kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allah Robbul Alomine añára zedún imandar ól así, musolmanor maiyafua morotfua, inor Allah fáisala gorédde, Allah hukum gorédde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra duniyar mazé honikiyar ebadot no goríba, tuáñra daze gasor, bañcor, bilor, canor ebadot no goríba. Oinno oinno zat óle bibinno dóronor oinno oinno gairullar ebadot gorédde asé né náki nái? Gas fuzedde manúic ól, bañc fuzedde manúic ól, maiyafuaindor corom zaga fuzedde, bot gas fuzedde manúic asé né náki nái? Allah Robbul Alomine formadde, ó bonda, tuáñra daze honikiyar ebadot no goríba, tuáñra daze gasor, bañcor, canor, bilor ebadot no goríba, illa iyyahu, hás gorí añí Húdar ebadot goríba. Har ebadot? Añí Allar ebadot goríba. Ek nombor mazé Allar ebadot. Dui nombor mazé, وبالوالدين إحسانا. Maa bafor ehsáni goríba. Maa bafor ehsáni goríba. Zattú niki maa baf háyat asé, bura maa baf zodi háyat asé de óile, Allah formadde dui nombor mazé maa bafor ehsáni goríba. Ehón añára maa bafor ehsáni gorír né? Maa baf hoódin fussí aindólla, endilla boro dóon, endilla dami de. Ehón añára zedún niki fuain suain biya cádi goijjí né, morotfuain ól así, maa baf daze cóñço hále abiya dada de baf maa egana táke. Biya cádi gorí baade baf maa daze begana ói zagói, hóor hóri egana ói zagói. Óine ze? Maa bafor ehsáni goríbolla hone hoór? Hone hoiyé de ze? Allah Robbul Alomine maa baf hoódin boro jinis, endilla daze dami jinis. Allah Robbul Alomine formadde, ó bonda, ek nombor mazé añí Húdar ebadot goríbi, dui nombor mazé maa bafor ehsáni goríbi. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Maa baf zodi bura ói giyé de óile, maa baf zodi bura halotot foóñiccé de óile, maa baf otóba dunúzon asé, otóba أو كلاهما, otóba dunúzon asé, otóba ekzon asé, maa baf zodi bura halotor mazé foóñiccé de óile, ó bonda, tor maa bafottún uf cóbdo no nelefán bebohár goríba. Ki no nelefán? Uf cóbdo no nelefán. ولا تنهرهما. Ó bonda, tuáñr maa bafore no zoijjoçaiba. أف, uf cóbdo baf mattú zubanottú bair no fán. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Maa bafor loi de asé bála norom norom hotáre bebohár goríba. Maa bafolla sob somoi dua goríba. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Maa bafolla añára dua gorí faijjum né? Maa bafolla añára sob somoi dua goijjum de, ó Allah, Añáráre bafmaye sóñço hále zendilla kulot hañdot loi lalon falon goijjíl, aziya dade bafma buró ói giyé goi, komzur ói giyói. Añáráre zendilla sóñço hále kulot hañdot loi faillíl, aziya bafma buró ói giyói de, komzur ói giyói de, endilla añáráre yó sóñço hále bafmaye faillíl, endilla rahám gossó na. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Tóile añárattú bafmaré ehsáni gorá foribó né noforibó? Ehón añára juan ól zedún niki biya cádi goijjí né manúic ól, bafmaré ehsáni gorír né? Ek zagar mazé uggúa bóle fua, fuaye de asé riccá sola. Riccá solaiyóre hoctó bictó gorí górbari faler. Uggúa maa asé, burá maa. Fua de asé riccá solar de yían maaye boddac gorí nofarer. Fuattú de asé zettót mazé nolar fañs fúai zargói, giris homi zargói. Maaye eddinna hoódde, "Ó futuinna, tui de asé riccá solai solai, tui de asé théngor giris fúai zargói, tui lese fiçe borái nofaror, tui ekkán bebca gorgói." Ki gorgói? Onekkara códori gorgói. Fuaye hoódde, "Ó ma, añáttun honó arang nái bebca goríbolla." Maattú de asé ekkán ettí kúlla siyól accíl, mohoron accíl de, mootilla raikkíl de, mohoron accíl. Yián de asé fuaré hoódde, "Ó futuinna, yián de asé besiyóre tui bebca gorgói, arang diyóre de asé códori gorgói." Hargán diyé de? Margán. Íte de asé yián besiyóre uggúa dánor mecín loiyé. Dánor mecín, dán súre de, sóil súre de mecín uggúa loiyé. Mecín uggúa loiyóre de asé te bebca gorér, sóijja fuain raikké, tattú de asé thiañ foicá bari zargói, aste aste, aste aste, íte de asé zettót mazé foicá ola boni zargói. Ítattú bondú bandú beci bari giyé goi, zaga zaga fuaijja ói giyé goi. Ki óiye de tálla? Thiañ óile maincé siné. Enno no ze? Íte de asé sóijja rakí, íte de asé dhoóñr fiftiri kúli mecín solar. Ítattú bondú bandú beci bari giyói de, raitor 12ta baze, 1ta baze góror mazé aiyé. Raitor de asé 12ta baze, 1ta baze, aiyóre de asé doroza baijja de, bouwe doroza no kúler, bou gúm za félé. Engori de asé doroza baijja de, bouwe doroza no kúler. Ítattú uggúa burá maa accíl de, yé foóila dhak maribar fúañti fúañti, "Á maa, bandhali no baindó ni feçot loil de maa." Maa de asé kiáñil behoñ ói giyói de maa, buró ói giyói de maa. Foóila dhakor fúañti maaye abas fúni. Maaye batti mari no zane, lait dhorai no zane, bera dóri dóri aiyóre fuare doroza kúli der. Bouwe de asé rumor mazé fúk di, hánor mazé earfún golai di, thas mobail sibi sibi, mera miya, cúna miya, uldha miyar TikTok sai sai, maiyafua de asé gúm za félaiye, zamaiye doroza baijja de, doroza no kúler. Maiyafua kiyót fori giyói? Gúmot fori giyói. Burá maa uggúa asé de, maaye de asé doroza kúli, maaye de asé aste aste átai átai doroza kúli, baade rumor mazé rumor doroza baijja de, bouwe doroza no kúler. Engori doroza baijja de, bouwe doroza no kúler. Lazottú bouwe de asé hoódde, "Ó añár cúami, gór yíanor mazé de asé añáttu zibon zabon gorá no foribó. Yar age de asé fuaye baijja, yar age maaye baijjaye, ehón fuaye doroza baijjar. Tuáñr maa kuthuni buri íba zodi górot tákile añár zibon no óibo." Hone tákile? Tuáñr maa zodi gór yíanor mazé táke de óile añár zibon no óibo. Tuñí zodi ye tuáñr maáre góttu neelai di faille, aññí tuáñr loi zibon goríyum, noóile añár boórot zaiyum bái. Bebcat dórai diyére hone? Maye. Zettót mazé maáre góttu neelai dibolla bouwe hókum goijjé ar. Á maa none buli hoói, Nizor maa bóli ói fuattún doro hotá yó no neler, nelai dito mone yó no hoór. Toóu dase bouwor hotá dóri, íde dase dui háçat fori giyé goi. Ehón dase maar hotá dóriyóre náki maare góror mazé rakiyum, náki bouwor hotá dóri maare nelai diyum bóli hoi ho háçat fori giyói, dui háçat fori giyói. Cóitanne dase zaiyóre hoódde, "Ó juwan bái, tui dase foolai no goris, thencon no goris. Tor maa dase 60-70 bosór ói giyói de bura manúic, ek théng koborot ar ek théng duniyait. Háilla binna maa duniyaittú fúrai zaibogói. Uggúa dase 30 bosóijja endilla cúndor maiyafua. Ibare dase tui dure no goris, tor maare góttu nelai de, tor bouwor hotáre dóris." Hone báil dedde? Cóitane. Cóitan hoóde ibá añárar ducmon né náki dustó? Ducmon hoóde ibá ki manúic ólore bálai goré náki hóti goré? Ducmon, ducmonor mazé sairgúa hóruf asé. Hoówa? Sairgúa. Ek nomboror mazé dal, dui nomboror mazé cin, tin nomboror mazé nun, sair nomboror mazé mim. Ek nomboror mazé dal, dalor mani duniyai. Dalor mani ki ze? Duniyai. Dui nomboror mazé cin, cinor mani cóitan. Tin nomboror mazé mim, mimor mani mal doulot. Sair nomboror mazé nun, nunor mani nofs. Sairgúa miliyóre ducmon. Sairgúa miliyóre ki ze? Ducmon. Ducmon hoóde ibáye manúic ólor hóti goríbo, honódin bálai no goríbo. Cóitane zettót mazé maare nelai dibálla juwan báiyoré zettót mazé waswasa dháli der, ítattú dase cóitanor hotá dóri maare dase atikká jaijjá maijjé de, "Ó maa, aññí dase sai sai táikki de, eén goitté goitté keéne zagói hoói no faro maa." Eén hoiyóre maare uggúa ki maijjé? Jaijjá maijjé. Allah Kuranor mazé formadde, "ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Ó bonda, maa baforé no jaijjá, maa baforttú uf cóbdo no neele fán bebohár goríba. Allah Kuranor mazé hoiyé né? Íte dase zettót mazé maare jaijjá mariyóre, "Ó maa, aññí sai sai táikki de." Har hotá dóriyóre? Bouwor hotá dóri. Eén zettót mazé hoiyér ar fua dase zettót mazé jaijjá maijjé, maa dase sokor faní eri di raittiya baluc biza felaiyé. Har sokor faní? Maar sokor faní. Íte dase maare naraz gorí rumor bútore góli, bibir loi zettót mazé kúci háci gorí aram gorédde thaimot, raitor dase 2ta baze ofisottú kól aiyédde, "Ó juwan bái, tuñí hoçé asó? Tuáñr micingor mazé oin dóijje." Tuáñr micing ki ói zargói? Furiyóre sai zargói, tuáñr micing zoli zargói. Etukkún mazé ítattú thiañ foicá asé duwa, zaga zaga bondú bicí ói giyói duwa. Íte dase zaga zaga kól di fanir gari magar, fanir gari aiyér oin nifaibálla. Ki nifaibálla? Micing yíanor mazé duiyán geit asé, duitá goittó bóle diyán fanir gari kúñ kúñ abas di di duiyán gari aiyér oin nifaibálla. Allar kudurotor fokkóttu bóle faáror bútottún duwá dhoóñr dhoóñr háñti zai. Dhoóñr dhoóñr háñti duwá zaiyóre dui geçor mazé tíai táikke goi, subhánallah. Dui geçor mazé háñti hoówa? Duwá. Zettót mazé fanir gari ola eén gorí kúñ kúñ abas di di bel di di aiyér ar háñti no lore. Háñti keéngorí táikke? Tíai táikke. Fanir gari ola eén gorí abas dedde, háñti no lorer. Háñtiye bóle abas dedde, "Ó fanir gari ola, tottú cáhos táile ai. Toré có, tor gari có, úñriyóre feçi galai sái bana felaiyum." Hone hoódde? Háñti, háñti mati fare né? Allah sailé fare né? Háñti mati no fare, Allah sailé matai fare. قادر قدرت کو داری، خرچه خواهی آ کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بی‌جا کنی. Ze Allah Robbul Alomine zindare murda gorí fare, murdare zinda gorí fare de zat, hé Allah Robbul Alomine e zoñlor áñti, faáror áñtire abas kúlai faribó né no faribó? Fare de íba hon? La ilaha illallah. Allah sailé fare né? Áñtiye hoóde, "Tottú cáhos táile ai." Engorí fanir gari abas dedde, áñti nolore. Lazote mecin de asé zoliyóre, furiyóre sái ói giyé ar. Áñti bóle zendún aiccé endún aste aste faárot giyé goi, subhánallah. Kini faito no de? Onni aito no de. Furiyóre sái ói baade, íte de asé kumpani juan báiye de asé menejar hoódde, "Ó menejar, soóñijja fuain ól. Eçé de asé honó saár duan nái, honó hothol nái, oin hontú dóijje de?" Edúkkunor mazé gawi abas aiyér de, "Ó menejar, kumpani mecingor malik, tui de asé menejar raib no lagais. Eçé de asé saár duan táa no foribó, hothol táa no foribó, oin táa no foribó. Tui ratiya de asé tor maáre zaizzera maijjós de, tor maar de asé dil façiyóre, sokor faní bair óiyore baloc bizi giyói de. Iínoré de asé tor maar sokor faníre Allah Robbul Alomine petrol banai tor mecingoré dóngco goijjé de." Har sokor faní? Maar sokor faníre Allah Robbul Alomine petrol banai mecingoré de asé dóngco goijjé de. Ó juan bái, tui de asé menejar raib no lagais, eçé de asé saár duan táa no foribó, hothol táa no foribó. Allar zate pake maar sokor faníre petrol banai tor mecingoré dóngco gorí diyé de. Allah sailé fare né? Maa bafor, maar sokor faníre Allah petrol banai fare né no fare? Etolla maa baf ódin fuaindolla cóñço né boro? Tóile maa bafore honikka no zaizzeraiyum. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Maa bafore no zaizzeraibólla Allah Robbul Alomine Kuran mazé formadde, endilla maa bafore aññí ar done engorí maa baf loi gorom sorom bebohár gorídde. Házar házar juan ól asé né náki nái? Asé né ze? Uggúa fua bóle añárar decór mazé gór sade zuwa eçe boirat mataitó. Eçe hodúne biyar matá ar hodúne goór de. Ere de asé góttor sái baade cáth-tháth bañdíyoré lami zailói, hondú kuna uggúa táigiyói bandiya foré saibólla, ítarar góror fua bóle salorottú no lamer. Maye hoódde, "Fut, roidor gorom bicí óiye, sale bile thík óigiyoi de no né? Ó fut, lam gáica na." Fuaye hoódde, "Amá, hoóggua bantá gín indiyóre lamim bái." Íte saloror gúri gúri táikke no lamer. Maye engorí dham maredde, fua no lamer. Zettót mazé fuaré lamai no farer, hítar boitta fua uggúa dhulonor mazé 3 maicca asé. Har fua? Salor asé de ítar fua, buri íbar nati. E dhulonor fua 3 maicca, gura fua íbare hoór kúli félai. Maye bóle fua bóle roidor mazé neillói. Hoçé neille? Roidor mazé neille ar fua bóle hondú dham maredde, "Ó ma, ó ma, fua mori zaibói de." Hontú? Salorottú dham maredde, "Ó ma, fua mori zaibói de," hoi zam mari meçir mazé laimme gái. Edúkkunor mazé maye abas dedde, "Ó fut, aziya de asé tor fuaré roidor mazé nelaiyum de yián tui bafe bordac gorí no faros. Tuiyó de asé endilla haidoror fua no né, muiyó de asé tore feçot loiyóre raikkám de fua no né. Ó fut, tui aziya fuaré de asé roidor gorom foredde yián bordac gorí no fari, salorottú zam mari lamili. Tui fua de asé roidor mazé salor uiththódde yián mui maye bordac gorí no farom." Aziya tor fuare roidor mazé nelaiyum buli hoi, tui salor uddú zam maijjós. Endilla adoror fua no né, muhabbotor fua no né, mui maye keéngori bordac gorí farongor. Tóile bafma hoóde ín fuain dólla ekka ekka ador bon né beci ador bon? Tóile maa bafore ehsáni goríbolla Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé boyan formar. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Uggwá sahabi aiyóre fusár gorédde Allar Rosulottu, "Ya Rosulallah, أي الأعمال أحب إلى الله؟" Ó Allar Rosul, duniyar mazé namaz asé, ruza asé, hój asé, zakat asé, beggún Allar ebadot. Beggún hár ebadot? Allar ebadot. Ere bútore bondaye gorédde óile Allah beci kúci óde. Hon amollar loi Allah beci razi óde, mahábub amollar nekka dahái do na. Uggwá sahabi aiyóre fusár gorédde. Edukkunor mazé Allar nobi juab dedde, "Ó mor sahaba keram ól, namaz asé, ruza asé, hój asé, zakat asé, beggún Allar ebadot. Ere bútore bondaye goríle Allattún kúci lage de. Beggúnottún aró barik ebadot óilde الصلاة لوقتها." Fañs ottó nomaz zodi jamator sáte wokto mozin adai goríle, Allah bóle bonda íbale beci kúci óibo, alhamdulillah. Ek nombor mazé ki ze? Fañs ottó nomaz. Yar baade fusár gorédde, "ثم أي أحب إلى الله؟" Ya Rosulallah, yar baade ki? Allar nobi juab dedde, "بر الوالدين." Maa babar sáte ehsáni gorón. Maa babar sáte bála bortau gorón, maa baf loi de asé husne suluk gorón. Allah Robbul Alomine Kuranor mazé formadde, ek nombor mazé Allar ebadot, dui nombor mazé "وبالوالدين إحسانا", maa babar ehsáni. Allar nobi hádis corifor mazé formar, ek nombor mazé "الصلاة لوقتها", dui nombor mazé "بر الوالدين". Maa babar sáte bálair bortau gorón. Ehón añárar juan báiyain ól zedún niki así, beggún de asé tahkik gorí sailé bafmar fúañre naki hóor hórir fúañti? Hóor hórir fúañti. Arkanor zobinor mazé zedún biya cádi goijjé de fúain ól asé, ín de asé bafmar fúañti tákito, kiyólla hoi faro né ze? Bafmattú de asé zaga zobin guda hañçi sói sompotti accíl de tolla. Fua de asé bafmare sibi dórile baf moille miras faito. Óine ze? Aziya zettór mazé Bangladecor zobinor mazé aijja goi foijjé. Ere zettór mazé honó zaga zobin nái, honó zettór mazé gudar bórar thiañ foicá kessú nái. Fua de asé hóor hórir fúañti hañla gostoli asé de. Hóor de asé Malaysia asé de, hóñdi uggwá Saudi Arob asé de. Ar hóñdiye zodi añáre mace 10,000, 10,000 thiañ dile añí soli faijjum buli hoi. Fuain har fúañti? Hóor hórir fúañti. Ó juan bái, biya cádi goijjó de juan morotfua, tottú de asé bafmar fúañti táa foittó de, tui de asé bafma felai. Bura baf de asé komzur ói giyói de, bafe de asé soli bos kani no farer, sim kardottún de asé niuriyóre lengai lengai soli bos kaner de bura bafore. Tui de asé bura bafor soli boska barai no loi, tor hóoror soli boska barai lor. Tor ma de asé bura ói giyé goi, thiañl báñgi giyé goi. E bura mar de asé lain dóri gesor thanki surai de de feçar. Ite de asé barai lodde, hórir gesor thanki asé naki nai? Otoso de asé haleke barai luwa foittó de ma bafor gun. Ma baf age, hóor hóri fore. Hóor hórir hono nakodori goittó hoidde no. Ma bafor zagat ma bafore raká foribo, hóor hórir zagat mazé hóor hórire raká foribo. Ze fuainde bafma naraz gorí hóor hóri razi goríbo, Híte de asé hór hóri razi goródde yián bicác no lage. Agottú hare razi gora foribó? Bafmaré razi gora foribó. Maa baf hodin fuaindolla endilla sombot, endilla boro. Ze honó uggwá fua zodi maa bafor hotá mainné de óile, maa bafor zodi dil naraz no gorí, kúci gorí faijjé de óile, e fua ibá zikká táikka uzanki, zikká táikka uzanki. Óine ze Hózorote Lukman Hákim alaihissalatu wassalam hoiyóre uggwá nobi baáske, Allar woli hoór, baáske poikambor hoór. Ibá uggwá Hózorote Lukman Hákim alaihissalatu wassalam. Ibár fua de asé códori zar, musaferot zar. Ibáre de asé Hózorote Lukman Hákime nosiyot gorédde, maa bafor hotá manilé hondilla laf né náki gunári soóziya. E fua ibá zettót mazé códori zaibálla, musaferot zaibálla, buska kathi bañdíyore redi gorér. Bafe de asé fuare nosiyot gorédde, ó futuinna, tui de asé códori zaiba cót, buska kathi redi gorí baade añár loi ekká dóla óis. Añí toré hokkán nosiyot goráiyum, añár hotágun mani zais. Zendilla fua uggwá silla zaiba cót bafe nosiyot goré, ó futuinna, amir sáfor hotá manis, sáñti ólle hoijja no dis, thiañ no táile hóbor dis. En hoiyóre bafe zendilla nosiyot gorá, yá yó Hózorote Lukman Hákime nizor fuare nosiyot gorédde. Ó futuinna, tui de asé ze zagat zaibi wa, hé zagat mazé zaibar age age añár loi ekká dóla óis. Fua buska kathi bañdí baf loi dólor. Bafe de asé fuare nosiyot gorédde, ó futuinna, añí toré de asé tinnán nosiyot gorír, tui añár hotágun mani zais. Ek nombor mazé ze zagat mazé zaibi wa, héçe zaiyóre ekká muúntu thánda fanir sóra lof fabi. Kiyór sóra? Thánda fanir sóra. Sóra yíanottú faní háiyore héçe uggwá gas asé, gattala thánda batac asé. Gattala de asé tottú ziraito mone hoibó. Ó futuinna, thánda fanir sórattú faní háiyore gattala no zirais, no zirais. Gattala ki no goris? No bocís. Honó uggwá murubbi maincé hotá hoódde óile hotágan mani zais. Honó bafor boiccá maincé zodi se honó hotá hoilé ki goris? Mani zais. Dui nombor mazé formadde, tui de asé ze zagar mazé códori zaibi wa, musaferor mazé zaibi. E zaga yíanor mazé, fara yíanor mazé uggwá cúndor maiyafua asé, dec yíanor bása maiyafua. E maiyafua uwá toré biya dito saibó, ó futuinna, maiyafua uwá biya no goris. Maiyafua ki no goris? Biya no goris. Tin nombor mazé, ó futuinna, añí folana farar umukottú, añí hodún foti fair, thiañ fair, thiañgun de asé magite zais. Ítarar mazé toré añí Lukman Hákimor fua buli hoi, toré de asé beci izzot somman goríbo, mehmandari goríbo. Ó futuinna, tarar mazé zodi ratiya toré zaga dile, tar góror mazé rait no háçais, rait no háçais. Tar górot ki no háçais? Rait no háçais. Hone hoiyé din? Bafe nosiyot gorédde. En hoiyóre buska kathi beggún redi gorí, fua de asé códorir mazé zargói. Zaite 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 thánda fanir sóra lot faiyé. Fua de asé faní háiyore gattala ziraito mone hoór. Gattala ziraito mone hoór, bafor hotá monot foijjé. Bafe ki goitté hoiyé? Gattala no ziraito hoiyé de uwá hotágan monot fori fua áñça cúru óiye. Edúkkunor mazé gattala uggwá burá manúic asé, murubbi maincé bóle hoódde, "Ó futuinna, roidor gorom beci bari giyé goi, saile bile thíkor mazé hoçé zaibi goi, boiccé na." Fuaye bóle hoódde, "Ó sasa, mor bafe more mana goijjé de, gattala no ziraibálla, mui boi no farim." More hone mana goijjé? Mor bafe mana goijjé, mui boi no farim. Murubbiye bóle hoódde, "Futuinna, thík asé, tor bafe no boito mana goijjé ri." Hono murubbi maincé hotá hoilé, hotá hono mainto hoiyé né? Bafe héndilla ekkán no hoó? Hono bafor boiccá maincé hotá hoilé hotágan mani zais. Óre babaye héndilla ekkára hoiyé. Tóile man boi beça, tottú ocánti ówa noforibó boi. Zettót mazé murubbir hotá mana forer, fua zettót mazé gattala boiyóre ziraiyé, fuattú dase gúme dóri giyé goi. Ír ír boiyar baad duwa gattala dase beci thánda saba de tolla. Fuattú dase adikka gúmai giyé goi, fua dase gúmot fori giyé goi. Gasór agattú uggúa bóle lamba halam tara hábaiyóre fuar théngot tulódi berai berai. Fuare dase mukse kuittá maitto saádde thaimot burattú adikka sók giyé. Íba dase betfirer duwa dokkán asé de yían loi háfibare dase ekku gúbe holla diyan gorí felaiyé. Háfor holla ki gorí felaiyé? Sira gorí felaiyé. Fua dase thámbai saádde lamba les ekkán. Engori dase fua taajjub ói giyé, "Ó sasa, íba ki mamala?" Óde futuinna, tor bafe tore mana goijjé de, gattala ziraile háfe hoóñri mari felaibó de tolla. Tui tor bafor hotá mainnós duwa, murubbir hotá mainnós de tolla. Tore dase sólibar ekkán daitto añáttu asé de tolla. Tore dase Allah Robbul Alomine háfor hoóñranittún basaiyé. Dui nombor mazé, ze maiyafua uwá biya goitté hoi uwá, e maiyafua uwá beci cúndor maiyafua. E fara yíanor mazé manúic ókkole Hózorot Lukman Hakimor fuare maiyafua íba biya dibálla sar. Íbaye mana gorédde, mor bafe more mana goijjé, maiyafua íba biya nogoittóu. Murubbi hoódde gossá na, bafor hotá mana, mana forer hísabe biya nogorá forer. Murubbir maincór hotá mainte hoiyé hísabe biya gorá forer. Fuaye ki goijjé? Biya goijjé. Biya gorí baade murubbi hoódde, "Futuinna, tui maiyafua íba biya gorí neka gorí baade milmilap goríbar age añár loi ekká dala óic." Íba dase biya cádi gorí, milmilap goríbar age bouwore hoódde, "Tor bouwore zaiyóre uggúa oinor ailla furai dito goi. Oinor ailla uggúa furai di." Íba dase tor bouwor corom zaga mazé 5 minit aní sek dito goi. Edukkunor mazé zettót mazé oinor ailla furai di, háfor holla uggúa accíl íba bori loi. Eçé dase oinor aillar mazé háfor holla badi, maiyafuar corom zaga sek diyar ar. Maiyafuar corom zagattú bóle nouwa háfor bissú neille, subhanallah. Houwa. Añí céc gorí dim, zehón huzur aiccé. 2-4 minit. Zettót mazé háfor bissú nouwa neille, maiyafua íbattú bóle yar age nouwa zamai óiye. Houwa. Ratiya dase biya gore, binna mora neele. Maiyafua loi milmilap gorí faicón, maiyafuar corom zagattú bissú neeli. Morotfuar corom zaga zai hoor mari mari fele de tolla. Yar age houwa zamai óiye. Nouwa zamai duniyaittú furai giyé de yían Hózorot Lukman Hakime zane de tolla. Ó futuinna, maiyafua íba biya nogoris. Bafe gomolla hoiyé né hórafolla hoiyé? Zettót mazé bissú híin aigiyé goi, e morotfua íba basi faijjé, duniyaittú hótom noóiyo. Tin nombor mazé, folana omugottú añí hodún thiañ fair, thiañgún magito zais. Ítarar mazé zodi toré thiañ dilíyo nodilíyo, tará góror mazé rait nohaçais. Thiañ lagi zaiyóre dase íbaye beci mehemandári gorér. Óde añár bondúr fua aiccé bóli hoi, beci izzot somman gorér, mehemandári gorér. Ratiya dase hána faní di, ratiya tarár mazé zaga der. Óde futuinna, tak hailla binna thiañ diyum. Íba dase juan fuaye hoódde, Hózorot Lukman Hakimor fuaye hoódde, "Ó sasa, mor bafe more mana goijjé de, ratiya ítarar mazé rait nohaçaibálla. Thiañ dilíyo nodilíyo mottú zaga foribó." Edukkunor mazé fuañti uggúa sasa asé duwa, íbaye hoódde, "Futuinna, tái faribi, ocánti ówa noforibó, tak." Bafor boiccá maincé hotá hoilé mainte hoiyé duwa. Ki gorá forer? Táka forer. E manúic íba bóle endilla, íba dase manúic ókkolottún thiañ foicá udár gorí, fouti gola gola gorí, fouti ola zodi thiañ laile mottor hána fina cúndor gorí mehemandári gorí. Doriyar hañsale ekkán bilding bañdí raikké. Ítarar dase mehemandári gorí, fouti olaré lamar thalar mazé zaga de. Lamar thalar mazé zaga de, zuar faní aiyóre, fouti ola bacái loi zagói, thiañ diya noforé. Yián de asé Hozorote Lukman Hakim alaihissalatu wassalame zane de tolla nizor fuare mana gorédde, ó futuinna, taré góror mazé rait no háçais, rait no háçais. Ítarare cúndor gorí hána faní di, ratiya de asé lamar thálar zaga di, ítara góror fuain bóle ór thálar zaga di. Zeddé mazé raitor 2ta 3ta baze, zuare faní kú kú abas diyóre faní aiyér ar. Fuañti uggúa burá asé de uá, híba hoódde futuinna ki sailí bóli hoi, dhuáñr dóri fuare ór thálat thúli felaiyé. Ítar fuaindún beggún lamar thálat lamai di, ítara ór thálat uiththé goi. Ratiya de asé faní aiyóre, ítar góror fuaindún bácai loi giyói. Binna uitará ki asé? Ziañta asé. Ítarare binna thiañ dibo, óiye de hámaká ki diya forer? Thiañ diya forer. Thiañ de asé, thiañ bafor foti usul gorí, thiañ yó loi, cúndor maiyafua yó loi. Ó bafe, bafe de asé mana goijjé de uá, gattala no siraibolla. Iín beggún loiyóre fua de asé nizor decót aái zargói. Etukkúnor mazé burái hoódde, ó futuinna, mui de asé tor fuañti asóm loti, mui toré bálai goijjóm né hóti goijjóm? Hoódde, óne bicí bálai goijjó. Óne more dhoóñr dhoóñre tinnán musibotottú basaiyó. Ek nomboror mazé gattala ziraile háfe hoóñri félai, mari félai de endú basaiyó. Dui nomboror mazé ze maiyafua uá biya goríle zamai hálak ói zagói de endú basaiyó. Tin nomboror mazé ratiya góror mazé foijiyólare zaga di doriyar zuar faníye bácai loi zagói de endú basaiyó. More dhoóñr dhoóñr hóuwan musibotottú basaiyó. Tinnán musibotottú basaiyó. Tuñí de asé more bicí ehsáni goijjó. En hoiyóre zettót mazé juan fuaye sual gorér, murubbi hoódde, ó futuinna, aññí zodi toré bálai goijjí de óile, tui de asé zedún sombottí hamaiyós, héndú kessú añáre dibi né? Hoódde diyum, tóile bák gor. Bák goijjé ar ek dhákottú maiyafua, ar ek dhákottú mallum diyé. Hoódde futuinna ki lobi? Ek dhákottú bouwa, ar ek dhákottú ki? Mallum. Ítara hoódde futuinna ki lobi? Añára ki loiyum fán lage ze? Bou no loibo? Bou hoilé burá manúic uddá kiañl uzu gorí féle de no ni? Arkanor zobinor mazé 2017 mazé zettót mazé militeri óle guli mari mari fara furai di aiyér ar juan fuain ziíne biya cádi goijjé, híine ki bou loiyé náki burá bafma loiyé? Maa baf de asé cíl háli, dheñi bainna tummur murar mazé tái giyé goi, bou de asé kiañl loi aái giyói né no za? Tóile ki loiyé? Bou loiyé. E Hozorote Lukman Hakimor fuare hoódde, futuinna ki lobi? Olfo gorí mal loi bou loi zargói. E murubbi ziba ziba hoódde, ó futuinna, tui de asé añáre duniyar insán bóli tháijjós né ki? Aññí duniyar insán no. Aññí de asé malo no loiyum, bouyo no loiyum, beggún tui logói. Aññí de asé Allar fírista, Allah Robbul Alamin añáre insánor cókol banai tolla fatáiye de. Tui de asé maa bafor hotá mainnós de tolla, bafor hotá mainnós de tolla. Toré Allah Robbul Alamine dhoóñr dhoóñre tinnán musibotottú basaiyé. Ek nomboror mazé háfe hoóñranottú basaiyé. Dui nomboror mazé maiyafua biya goillé mori zagói de endú basaiyé. Tin nomboror mazé zuare faníye bácai mari féla de endú basaiyé. Har hotá mainnós de tolla, bafor hotá mainnós de tolla, Allah Robbul Alamin añáre fírista banai, fírista duniyar mazé de asé insánor cókol banai, toré de asé hefazot goríbolla tolla fatáiye de, aññí duniyar insán no, aññí fírista. Tóile fuaye har hotá mainné de? Bafor hotá mainné de tolla Allah Robbul Alamine basaiyé. Tóile bafma horí fuaindólla cóñço né boro? Añára zedún biya cádi goijjí de fuain ól así, maa bafore ehsáni goríbolla, fañs ottó nomaz san foríbolla, maa baf loi bála taalluk táki somporko rakíbolla beggúnore toufik dan gorok. Te incállah, aññí hoiyí de hotá mozin amol gorí.